Muloh udeb takée ngon. Meunyoe hana trok eungkôt muloh poh 5 beungoh, eungkôt muloh nyan habéh lagot. Kareuna nanggroe takée ngon nyan nanggroe sijuek, seutiap mugée eungkôt mandum mugée payah pakék jakét kulét, jakét nyang tubai. Seudangkan jakét dicok di tukang jahét resleting keunoe ukeue. Mandum jakét dicok di tukang jahét, teumasok ulôn tuan tukang jahét, resleting jakét keunoe ukeue. Kareuna nanggroe takée ngon nanggroe sijuek, lé mugée eungkôt geubalek pakék jakét. Resleting geupasang keunoe rot likot, rueng jakét geupasang keunoe ukeue. Kareuna nyak tutôp dabu, nyak tutôp nyoe peukheun, nyak tutôp takue geubaik tamong angén, kareuna nanggroe sijuek geubalek cara pakék. Antroe bak patok 37 mak, aléh pané bui teuka saboh dikoh jalan, pée meusumpom mugée nyan. Ban meusumpom mugée nyan meugom ateueh jalan, eungkôt muloh meuseupreuek. Rupanya watée mugée nyan ka reubah ateueh jalan mak, pingsan, pansan hana geuteupeue droe geuh. Hana soe bantu poh 3 malam, kareuna hana ureuëng bak patok 37. Beurkeubeutulan na lhée droe ureuëng lam jeulong alu geuteumubang, ka geujak peugöt kubur barô. Teungku Maé sidroe, Teungku Daud sidroe, Teungku Ibrahim sidroe. Deuh geudeungoe lé Teungku Daud na meugeureuboh ateueh jalan, geudeungoe bacut-bacut, bacut-bacut, geudeungoe darat ban geucék, péh ban geulôh. Astaghfirullahalazim. Hana soe tulông, si meutuwah nyoe ka bunoe, ka meuninggai, geucék péh geulôh. Nyoe brat that, nyoe hana tapeusaneut manyét malam nyoe. Tateungoh nyak Ibrahim, tateungoh takalon nyoe bala rayeuk that, astagfirullah, hak geutanyoe. Peue? Nyan takalon si meutuwah nyoe watée meusumpom ateueh honda bunoe sang meucungkét balek meuputéh takue sang. Mungken meuninggai bak meuputéh takue, takalon cak jakét keunoe ateueh muka keudeh u yue. Oh, ka nyoe, apa kiban cara tahôi Daud trok keunoe. Tayue geuduek ateueh keuieng Daud, taputa takue di luwa teuh. Di Teungku Daud 78 kilo brat. Geuteungoh Teungku Daud meugeugeuduek ateueh keuieng, geubeudôh Kumaé ngon Teungku Harun luwa, geumat bak ulée, krut, geuputa. Ka paih cak jakét ngon boh idong, nyoe ka göt. Adak geuseumanoe manyét singoh ka mangat. Trok sidroe trok ureuëng geumé sentée. Ban geumé sentée meugeulhôh dari ulée phon, geudeh gaki. Hai. Gaki mantong keudeh, pakon muka ka keunoe. Nyan nyang hom. Ikée hana kungieng ateueh gaki, hana kungieng ateueh nyoe saja. Idong lhée apa hom ni, ikée kungieng ateueh jakét saja keunoe ateueh. Jakét ngon muka kungieng, jakét u ateueh, muka keudeh u yue, kupike lôn putéh takue. Rupanya kon hana salah geutanyoe. Cak jakét dipasang bak lueng. Padahai jakét keucak keu ukeue nyang hak droe, ban soe salah? Salah droe. Salah droe. Icok jakét di tukang jahét, cak ukeue keupeue jak boh bak rueng, kon salah geutanyoe. Meunan nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak, bék neuubah-ubah. Binasa iman tanyoe peuet macam. Ya, sebelum tahu diminta tahu, sebelum tahu pura-pura tidak tahu. Ayat Al-Quran, 6660 boh, 66 boh ayat. 324.270 boh huruf ada dalam benak Rasulullah. Tidak ada satu ayat pun dikorupsi oleh Rasulullah. Lôn ulangi. Jumlah ayat Al-Quran 6666 boh ayat. 324.270 boh huruf. Tidak ada satu ayat pun yang dikorupsi oleh Rasulullah untuk tidak disampaikan kepada umatnya, walaupun memberatkan dirinya sendiri, tetap Nabi disampaikan kepada umatnya. Tetapi mak nyang cukup tasayangkan bak geutanyoe di Indonesia, nyang jago baca Al-Quran, alhamdulillah meurumpok piala. Teumasok aneuk ulôn tuan Ustaz Hadi Burmawi, tamatan Malaysia, hafid 30 boh juz. Beliau salah sidroe juru musabaqah 30 tingkat provinsi, sekarang mengajar di MUK Al-Quran Pidie Jaya Meureudu. Beliau salah sidroe guru dan baca kitab kuning dan ahli bahasa Arab, aneuk ulôn tuan. Nyang lôn keuneuk peugah bak droeneuh mak, di Indonesia nyang jago baca Al-Quran meurumpok piala, tapi sementara nyang mengamalkan Al-Quran meurumpok penjara mak. Nyang mengamalkan Al-Quran meurumpok penjara. Nyan nyang cukup tasesalkan. Maka wajéb memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyoe tabandeng memperingati tahun Islam baru, maka tanyoe payah tapeugah tahun baru Islam memperingati kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni, Pakon di Aceh geupeugét Maulid peuet buleuen meuturot-turot? Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jamadil Awal, Jamadil Akhir. Tanyoe hana jiôh keuturonan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Geumeunikah Ali dengan Fatimah, melahirkan dua orang putra, Hasan dan Husain. Dari Sayyidina Husain melahirkan seorang putra, Zainal Abidin. Dari Zainal Abidin melahirkan seorang putra, Jamadil Kubra. Dari Jamadil Kubra melahirkan seorang putra, Maulana Kabiran. Dari Maulana Kabiran melahirkan seorang putra, Maulana Ishak atawa Mustaqim. Maulana Ishak menikah dengan putri Sunan Giri, melahirkan dua orang putra. Yang satu Raden Rahmat, tinggal di Jakarta, yang satu lagi Malik Ibrahim, nyang rhot keunoe Aceh, nyang kuburan di Mugo Rayeuk Meulaboh, bak teumpat dakwah lôn tuan. Nyoe datang rot Ali bin Abi Thalib, tanyoe Aceh tujoh boh keuturonan dengan menantunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang cukup tasayangkan mak Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Peungaruh bahasa di Aceh beda-beda, gadôh seujarah di Aceh. Malah lagèe Bapak Mukim peugah bunoe, Aceh hana peureulèe lé, lagèe Pak Bisyik peugah bunoe, Aceh aneuk hana peurunoe lé bahasa Aceh. Ka tatiru-tiru bahasa gob. Di Aceh seubeunajih nama hanjeuet takheun deungon jalan tol. Jalan tol hareuem geukheun lé ureueng Aceh, peue takheun jalan tal. Karena ureueng Jawa geubeuet ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim. Karena di awak Jawa dibeuet ihdinas siratal, dibeuet nan jalan tol. Tol nyan kata-kata lam Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, tunjukilah kami jalan yang lurus. Makna tol keu jalan lurus, inyoe tabeuet ihdinas siratal keu peue takheun tol, jalan tal pih takheun. Nah, kita ubah-ubah bahasa tanyoe. Dan le that dalam bahasa Aceh, bahasa Arab mah, contoh bahasa Gayo. Dalam bahasa Gayo dikheun, meunyoe tapeugah lam bahasa Aceh, lôn keuneuk jak éh lé seukah, ka teungeut that-that. Bahasa Gayo, aku malèe nomi keujeuet. Win, keunoe lôn mulod aku malèe nomi keujeuet. Nyan teuka ka duek sinoe nyan mak keu jak éh lé kat. Dalam bahasa Gayo ruboh nan nomi. Bahasa Aceh jak éh. Nomi hai mak, nyan kata-kata dalam azan subuh. As-salatu khairum minan naum. Nomi bahasa Gayo. Maka hanjeuet tagejek-gejek bahasa. Di Aceh lumpah sakét até teu aneuk hai peurunoe lé bahasa Aceh, dipeurunoe bahasa India. Ilôn pernah sigoe lam moto baroesa sidroe aneuk gadih iwoe Banda Aceh. Dek, oh kajak ya? Lé jak woe Aceh Timu, Pak. Oh. Padahai Banda Aceh kuliah, Pak. Pat gampông Arakundo, Pak. Padahai Arakundo, Pak. Arakundo. Alah hai piek boh nadi. Geutat dak tu. Ya. Padahai bahasa Aceh cukup mulia. Jadi pengaruh bahasa beda-beda gadôh sejarah di Aceh. Katanya masih kau ulôn pandai neuwoe teungku lewat ilmu laboh. Pada neuwoe dak gunong guru teh, kon guru teh, guru geuthèe ya. Guru geuthèe ya. Dua droe ulama nyang cukup keramat ateueh pucak gunong bak tajép-jép ie u muda, hantom peunah tho ie bak kubu. Geuboh nan lé ureueng jameun guru geuthèe, di balek nan iboh nan guru teh ya. Nah, guru teh. Ni Maulana Ishak rhot keudeh u Gayo. Soe saja nyang woe Gayo tatanyong, "Pane neuwoe cupo?" Lôn woe Takengon. Pat neuduek di gampông Itak. Itak dalam bahasa Gayo, lam kitab karangan ulama Aceh geuboh nan Maulana Ishak. Iboh nan ureueng Gayo gampông Itak. Gunong Seulawah, padahai asal kata Gunong Salawah, takheun Seulawah di geutanyoe. Na saboh gampông di Pidie, di Rubèe, gampông nyang paleng mulia bak geumeukawen Iskandar Muda mak. Iskandar Muda watèe geuwoe Putroe Sani rot jurông nyan geuwoe. Geuboh nan di Teungku Syik di Rubèe, Lorong Syarif. Makna Lorong Syarif, lorong mulia. Karena ureueng nyan hana lé, dinoe di balek nan diboh nan Lorong Ceurapèe. Nah, mandum umum jih lôn woe Lorong Ceurapèe. Padahai asal kata daripada Syarif, lorong mulia, rot geuwoe Iskandar Muda bak Putroe Sani geuboh nan Lorong Syarif. Jinoe di balek nan iboh nan Lorong Ceurapèe. Maka wajar that-that tapeugah memperingati Maulid Aceh nyoe mak ka lheueh that perubahan di Indonesia nyoe. Sigoe pemilu, sigoe ubah kanun di geutanyoe. Gohlom tadeungoe bak ma teukon dari jameun Beulanda kan, gohlom tadeungoe digeser 1 Muharram. Gohlom na tadeungoe digeser 12 Rabiul Awal. Di Indonesia ka mulai bacut-bacut mak, maka tapeugah memperingati Maulid takeunang sejarah. Karena Aceh nyoe mak cukup mulia geubri lé Allah. Raja Cina dijak mengunjung keunoe Aceh nyoe. Raja Cina, Raja Inong. Nama putroe, nama putroe Neang Ting Ming. Neang Ting Ming. Nama putroe nyan putroe Neang Ting Ming, nama gampông. Dijak mengunjung u Aceh karena kagumnya kepada ulama Aceh. Geusambot baik dilaksana malai hati. Pat geusambot di saboh kota geubuet nan kota Peunayong. Pat geusambot bak Pasai Eungkôt Peunayong. Ngon peue geusambot? Ngon payong kuneng. Payong lé warna ija lôn tuan. Maka lôn amanah bak aneuk-aneuk lôn, bak mak-mak lôn, geupeuhareuem mak sambot linto barô ngon payong itam dan payong mirah dan payong ijo. Wajéb sambot dara barô dan linto barô ngon payong kuneng warna ija lôn tuan. Geupasoe lam kanun Aceh, payong kuneng, payong adat, payong keurajaan. Pai geusambot di kota Peunayong. Lheueh geusambot ngon payong kuneng, geubeudôh Laksamana Malai Hati geubri pengumuman. Wahai kaum lôn bansa Aceh, di Kutaraja nyoe, pada ini hari saya nyatakan kepada kalian semua, saya beri nama satu kampung di Kota Banda di Kutaraja nyoe, geuboh nan Gampông Peunayong. Uroe nyan keuh mak geuboh Gampông Peunayong. Pakon geuboh Peunayong? Geupeupayong Raja Cina Putroe Neang Ting Ming hadir keunoe Aceh deungon bala teuntra leubeh 100 ribèe droe meumakai baju koko. Nyang keujeuet di Aceh na bajèe koko mak. Bajèe koko lehernya Shanghai. Nyan tulen kon bahasa Aceh. Makna koko, koko bahasa Cina. Meunyoe bahasa Aceh, abang. Berarti bajèe koko, bajèe abang. Leher Shanghai lagèe takue bajèe lôn tuan, lagèe takue bajèe ustaz. Makna Shanghai nama provinsi nanggroe Cina, provinsi Shanghai. Makna daripada Shanghai lurus, takue lurus, geuboh nan takue Shanghai, berbaju koko. Nyan tulen bahasa Cina, pengantar Putroe Neang Ting Ming kunjung keunoe Aceh. Geucok Putroe Neang Ting Ming lé Laksamana Malai Hati geupuwoe keunoe istana. Untuk istana geutanyong lé Laksamana Malai Hati, "Wahai Tuan Putroe, peue tujuan droen kunjung keunoe Aceh?" "Tujuan lôn kunjung keunoe Aceh, kagum ayah saya terhadap khalifah yang dikirim lé Raja Peureulak u Beijing, Cina, tinggal di provinsi Shanghai. Siapa nama? Maulana Ishaq." Nyang keu meunoe, nyang tinggai Gayo. Maulana Ishaq nyang peuislam Prabu nyang keulimong Jawa Timur. Maulana Ishaq nyang peuislam Raja Cina. Maka akhé geupeuislam Raja Cina lé Maulana Ishaq nyang iboh nan di awak Gayo Gampông Itak. Kagum ayah saya dengan kedatangan seorang ulama Aceh, khalifah dikirim oleh Raja Peureulak. Banyak sekali orang Hindu keluar agama Hindu masuk agama Islam. Maka saya diangkat menjadi raja untuk silaturahmi dengan Raja Aceh Laksamana Malai Hati. Diangkat saya anak gadis dari ayah saya untuk jadi raja karena silaturahmi dengan Laksamana Malai Hati. Karena kagum ayah saya terhadap Tuan Putroe Laksamana Malai Hati. Alhamdulillah, kheun Laksamana Malai Hati. Geutanyong lom lé Laksamana Malai Hati, "Tuan Putroe, droeneuh ka lheueh neumeukawen?" Geuklik Putroe Neang Ting Ming. "Kenapa menangis?" "Jumlah suami saya 99 droe suami saya. Tak ada satu orang pun yang hidup, semuanya meninggal dunia." Astagfirullahaladzim, 99 droe lakoe droe mandum meuninggai. Iya. Kenapa sampai begitu, Tuan Putroe? Saya dari kecil sudah niat ayah saya untuk diangkat menjadi raja, dikirim ke Aceh ini silaturahmi dengan Laksamana Malai Hati. Ayah lôn di Beijing geuanggap-anggap ulama Aceh jahat. Ayah lôn geuangkat Laksamana Hati ureuëng peunjahat. Laksamana Malai Hati geuanggap ureuëng le sihé. Di Aceh le that sihé, le that mintra. Prang meunang sabe di Aceh, dianggap Aceh nyoe le that sihé. Maka lôn lam tuboh lôn geupasoe lé ayah lôn minta beuracon dari ujong gaki sampai ujong ôk peunoh minta beuracon geupeutamong lé ayah lôn kareuna lôn geuneuk kirém keunoe Aceh. Maka tidak ada satu orang laki pun bisa disentuh tubuh saya. Apabila geumeuseuteugoh ngon lôn, mandum ureuëng agam maté, jumlah 99 droe lakoe lôn semua meninggal dunia. Wahai anak seumana Marhayati. Astaghfirullahaladzim. Geutanyong lom, apakah sah masih ada jodoh? Insya Allah jodoh kamu di Aceh ini, wahai putroe nyang. Siap kamu mengucap dua kalimah syahadat? Siap saya mengucap dua kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Geupeutamong Islam di Laksamana Marhayati.